Mariko isano, ebungo 24 mpaka 25, Nkorenta nde oboroso aase torebe torabe tokwegera ase amatuko aya atigaire, erinde ekruseti ere. Akagenda amo nere. Akagenda amo nere. Omoganda omonene okamotunyana. Omoganda omonene okamotunyana, okamomiga-miga. Narenge omokungu oyomo. Kera oborwaire bw'okorua amanyinga ase engaki y'emiaka ikomi na ebere. Arenge omokungu orenge noborwaire bw'okorua amanyinga ase engaki y'emiaka ikomi na ebere. Are achandegete mono. Ere nigo achandegete mono ase abarwari abange. Eire ebinto bionsi arenge nabio. Ase engencho y'oborwaire bwaye, ebinto bionsi ebi arenge nabio konya obisiareire. Tagwenigwa nonya Aande ng'ake. tagweniri nonya ng'ake. Korende obogima bwaye bokamentekana koba Obobe kobua. Obogima bwaye bokamentekana koba obobe mono kobua. Erio agachia koigwa amang'ana igoro ya Yeso. Bono gakirete, akaigwa amang'ana igoro ya Yeso, buna agokora ebikone. Agaeta omoganda. Agaeta ase omoganda. Korwa nyuma. Korwa nyuma. Buna omokoba bw'eanga yaye. Ekiagera nigo atebete. Kondakune chianga chiaye chioka, ningwene. Haleluya! Mama alikuwa ameteseka, na alikuwa ameteseka kwa miaka kumi na miwili. Aliposikia ya kwamba Yesu anapita, ilimbidi na yeye asonge karibu na Yesu, maana alikuwa amepoteza vitu vingi kwa kutafuta uponyaji, lakini ali ah, sema kwa moyo wake, nikiguza mavazi yake tu nitapona. Alikuwa na imani ya hali ya juu. Mokungu oyo akamanya ng'a ekigioka kerangwenie nokomwegena Yeso. Naende akanyora ng'a aise kona komigereria abanto mono mono ng'a kaachi gokwana na Yeso, iga eramoire egeka. Ere akamanya ng'a kondakune omokoba bw'eyanga, nigo nkonyora okogwena. Bibilia egoteba ng'a erio kegima oborwaire bwaye bogakora ng'aki? Number one, wewe katika maisha yako, wewe katika familia yako unaugua kutokana na ugonjwa gani? Aye ase enka yao mborwaire ki orwarete? Maete abanto bande mbare barwarete oborwaire bw'eriomana. Kuna watu wamegonjeka kutokana na ugomvi. Kang'eire kwomana, akwomana buna echarani egosona esuti. Yaani akiamua kugombana anagombana kama echarani ambaye inashona suti. Ile yaani anaongea bila kusimama, anaongea kama mfereji. Kang'eire korama, agokwana amang'ana aria yogotabataba, naende ogocha edini, mariogi onsi. Mpaka eriaye noo rikorete ki? Yaani, imborwaire ki orwarete ase obogima bwao? Bagakamora, Borwaire nobwo na gotuga-tuga, kwang'anya koruka ng'ari nende esukuru, bono ngwache eboarding. Obe gote eboarding nero nere expensive in another way round. Borwaire ki orwarete ndio nore ime y'ekanisa, basae more amo ntegererete. Oborwaire nobwa chancha na chanchaure. Buna egesusu, agateba ng'a noo tore insa nsa, inche insa naika, erio ominyokire oiranire. Matuko abere atato, oyo agateba ng'a inche nyigwete ng'a omonto are kong'a ching'ende amatobe, inche narache koriera omochere, erio ng'ende matobe nchikore tiki? Bang'ina mo inwe mwamanya chisensi isano emo tobwate, bagaka barabwo ninche mbatebi ng'ora, abasae you round off to the nearest ten. Igo nkitagete goteba. Omonene atokonye korwa amarwaire torwarete. Oborwaire nogokora gwe chingencho chi'ebibe. Nabo erabe igo orwarete oborwaire bw'endamwamu, ogochia koigwa kende kiya moino aiga, enda yasoa gokoroma. Ekiagera kare inkwamanyete ng'a moino aa gento kiya ngekoreti ki? Naki ekero omoteri oyomo aterete ng'a baite amang'ana ngokora are ng'aki? Na baria bachaire, naye manya ng'aki? Nonya Bethlehemu moino aiga, egento ekiya nkero ase erieta ria Yeso. Abande bono mbache baike mbaire abande graduation, ng'a ekiagera namoira, ere tabwati mwana oraike university. Ekero bakogochaya, emwana bwe university nare bwoo ase erieta ria Yeso. Naki nakobora ng'a mborwaire ki orwarete? Borwaire bw'ebitina. Orete ase engencho y'ebitina. Yaani oborwaire bw'obong'iti, wewe ni mchoyo kiasi, yaani naye otenenerete obong'iti ekenyoro. Abanto bagoteba ng'a ng'aki gwateba, ebinto kware kobisa ee, minyoki mwa Monchari. Monchari nere oragokonye, ng'aki Monchari aragonkonya? Monchari omanyete nomosaba nonya esindani egosona chianga tagokoa. Oroche onye taikorua ekiaye, ekiao nkebe rahisi, lakini Monchari ime y'edini noare, naende iga togotera, Ninkoganetie Omonene. Inki okogania Omonene ogokorera? Ekiagera nonya emaka aye kwaigure, mabadiliko takoreti ki? Bono ekero toregere family life, naomba tuanzie wamama, je mama katika boma yako uko na ugonjwa gani? Bagakamora, Gotagete komanya omong'ina, edigiri y'oboriri ase eigete, yaani aye takona koboria omonto, Aye rigereria omong'ina oyogokora amang'ana ngosoma, yaani wazee mlio hapa, ikiwa unataka kujua the dignity ya upumbavu wa mama, angalia yale tutasoma. Naomba Bibilia iseme, Methali ni tisa mstari wa 13 mpaka 14. Methali tisa Eh, mstari wake wa 13 na 14. inasema, Yes. mwanamke mpumbavu Mokungu omoriri hupiga kelele, igare omonyariogi ni mjinga hajui kitu, no igare omoriri tamanyeti kende hukaa mlangoni pa nyumba yake, gagoikaansa arigwa yasaimokererete igoro juu ya kiti mahali pa mjini Yes. palipoinuka, Eh, oba apate kuwaita oba okona korangeria abaeti wapitao njiani, yes waendao moja kwa moja katika Yes. njia zao. yaani kabakoenda ebinto biabo yakonya kobarangeria ng'a bakungu igo mwacha mogatuguta abande yaya ntokamanyete ng'a nokare igoro abwo ng'aki kwaboka yaya narabokire ng'a yogocha nki ogochi gokora ngeka keng'ana ng'aki oraire mbwango orairane eywo nere egasi ya omokungu omoriri. Igo omokungu omoriri moe riogi yaani mwanamke mpumbavu peana kelele kwake makosa yakipatikana yeye kazi yake ni ku, anagombanisha mzee ananyamaza kiasi tena anamsubiri mokungu bwoma nake iga omosacha ogosoka okira naende omosacha okoirana naende ochakera oo naende koigwa ogotera nonya ngochandeke nkeye igo nekero arore omosacha ng'a nonya ogochandeka enkeye namogaramere orori yaani hata akisumbuka katika hili boma yeye atamwangalia Yesu naende okoigwa okwo ogosoeti buya oganya omogaka oika nka koigwa ogoteba ng'a nonya yatomanyeti egurube echandete obogima bwao ase nka. Yaani anasema ikiwa hujajua ule mzigo unasumbua maisha yako katika boma, angalia mzee. Wewe akina mama, naomba nikusihi ya kwamba mtu hawezi kujua urefu wa mti ikiwa mti unasimama. Haleluya! Hata hautajua hesabu ya mbao siko kwa huo mti, maana fundi hajakuja apasue mbao. Tokomanya obotambe bwa omote ekero omote oteneine na tokomanya bono noiyerigwa tokomanya omobaro bwa echibao ekiagera ebundi terakora amaki. Hivyo nataka kusema nini? Hautasikia, hautaona uzuri wa mzee, uzuri wa mwanaume akiwa hai. Bakungu lakini ntoigwanaine oyo bwa mosacha tokoborora kare moyo tiga amachani abutoke moyo kera abutokire moyo nario okoigwa omotata ng'ora ndende ng'ora ndende ainatigara ainatigara nakonya yagoteba ng'a nokworwo nyetenenere. Mochando tokore biki? Aya punda si punde nduguze sasa ndio hawa wanalalamikia shamba, ndio hawa sasa mipaka hawaioni kuwa ya muhimu, maana ndugu yao hayuko. Mosacha gakoma buna are, mosike buna are igo, ekiagera obuya bwaye mboro ase erieta ria Yeso. Koba nabakungu tiga ndababorie, onye nonya mbono nse inwe okare, nonya mbono, oganyete omonto ache gokoboria ng'a Inee, ng'aki oroche, ng'aki okoroku oroche, kango nogwenerete? Omonto araiche abeke esani ng'a ebigori biao. Oroche narakogokie. Igo omosacha nobw'engencho gose tari obw'engencho? Chee, mheshimu vile aliko, maana yeye ndiye amekufanya uko vile uliko kwa ajili yake. Haleluya! Yes. Baboraka bagotebia aya baeteire, Tagotenena nchera na mosacha omonto. Riria buna atenena iga, nigo omonto are gokona komaeria ng'a batenene chidaeka ikomi, batenene chidaeka ikomi na isano, akonya gosongora rigoti buna engoko nyaigoti chenge. Oroche onye omosacha oo narenge oo, ayio nkoba arenge? Kei, mweshimu bire ariko. Bono tari aro nare korenta, igo nare koreta omokungu ase ahore. Haleluya! Omokungu ore bwoye, ogokora emeremo bwaye, yaani mwanamuke katika boma ambaye anafanya kazi yake. Abakungu mbare omanyete bagerete abagaka bang'anya koruka, ekiagera achia komopima akanyora ng'a tekonyarekana. Kuna wanawake ambao wamesababisha wanaume wamehama nyumbani, wako hapa Chebirati. Ni kwa sababu gani? Methali 21 mstari wa 9. Methali ni 21 mstari wa 9. 21 mstari wake wa 9 inasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya Mbuya komenya ase darini ekenuchi kia irongo, kuliko katika nyumba kobua pana komenya amo nomokungu omonyariomana. pamoja na mwanamke mgomvi. Yes. Naki achia gopima, akanyora ng'a ribaga ri'okonyakuogererwa, ribaga ndarose, inko ngende gochia abwo. Koba nomosacha ora oigwete eriogi, ong'anye korwa bwoye ng'a neriogi riamong'anyia. Methali ni 27 mstari wa 8. Basacha baria bang'anyete koruka, ebachete iga ng'a nebiasara are, biasara bitaiyo ng'a neriogi riamong'anyia. Bibilia egoteba ng'a aya nenyoni. Naomba Bibilia iseme. 27 mstari wake Wa 8. wa 8 inasema, Yes. kama ndege aendaye huko na huko Hawa ni baadhi ya wale wanaume wamehama nyumbani ya kwamba huko nyumbani kuna kelele. mbali na kitundu chake, Yes. ndivyo alivyo mtu aendaye huko na huko mbali na mahali pake. Eh, mosacha ong'anyete koruka aya nenyoni eng'anyete korwa egesu kiaye erinde egacha gotara egesu ekeao bera ka aye kwana agasongo gasinini kagoteba ng'a no matter what happens life is still beautiful. Haleluya. Amina. Mokungu nabe egiakoba obogima borabwo ng'aki bore obosera. Bakungu bare Bibilia egotambua. Kuna baadhi ya wanawake Bibilia inatambua. Naomba msomaji usome 12 mstari wa 4 Methali. 12 mstari wake wa 8. 12 mstari wa 4. Mstari wa 4 inasema, mwanamke mwema ni taji ya mumewe, Sasa mwanamke mwema omokungu omuya negutwa ase omosacha oye. bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Sasa nauliza, je, wewe ni mwema wa mume wako? Aya nomuya ore ase omosacha oo nkwanya koreta bosa okurinde ee nabo okoigwa ng'a ngendo chia mosacha oo nchiri ngiya lakini ekero otagete komokwanera ng'ai oko ng'ai okomokwanera ng'aki ogokwana bana bono mbarenge oo gose igo ogoteba ng'a at that time pasita kora tiki aye igwa. Bibilia egoteba ng'a tobe ee ntokora ebibe gose bono tari bo. Igo kogokwana ebureki ekore ng'aki? Naende oramanye ng'a aa ng'ai ngokwana nari ng'ai. Igo natebire ng'a abasacha batugatuge kogenda kogenda erinde amasikani ache. Obe utashuhudia harusi bila pastor. Ee, igo ebetereretie. Mokungu omuya iga are egutwa ase omosacha oye. Bibilia egoteba ng'a nonye nomosacha oye ase akoba iga amwegenete. Je, wewe? Mume wako anakuamini katika maisha haya, gose ekero akogenda naende nabwate chitang'atang'u igoro yao. Wanawake wengine wamefanya boma zimeendelea, na wengine wamekwamisha boma. Bakungu mbare bagerire emechie yagendereire, etwegete enka, agoteba ng'a tai mang'ana, imbokong'u bwa ngencho ki ngoetera abana bane goika bagende esukuru ase erieta ria Yeso. Na abande noo arakona kwerora ng'a onye omosacha taenda esukuru emeeting igoro yaye, ochia korigereria oyo agosegani, nagende amosiamere ng'a noche ekerasi keria aria ase epikipiki eteneine ee, aria noo emeeting ere, atagende oiko, nere oyio agosegani. Na ndio maana unaposoma 14 mstari wa kwanza Biblia inasema ah, mwanamke mwenye hekima hufanya nini? Hujenga boma. Mwanamke aliye na hekima Mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, hujenga nyumba yake. bali aliye mpumbavu Oro oro oyo oro omoriri huipomoa kwa mikono yake Iyako yetagora mwenyewe. namagoko aye oro omonyene akona gosegani mokungu no araraire buna oboremo bore nekina ere atari nache abaingi kegendererete mosacha nere okoirwa omwana Sironga Girls mokungu oro omanya goteba ng'a nche am less concerned by now you are less concerned but it will reach a time when you will be concerned and it will be late for you. Amen. Bono tokumeti Tiga ere nere okorora, tiga ere amoire. Nkogenda are Sironga, ataraika Sironga, chisukuru nchiri gosonga aria? Kereri teiyo, Nyabururu teiyo, ekero amanore koruka nsukuru ki are kogenda? Abang'ina chisensi isano emo tobwate, abagaka you round off to the nearest ten. Kai! Mokungu naye boka bokie, takorara nse ng'a bono tindochi eki ndoche, ng'a tinyigweti eki nyigweti, aye! Angalia, Biblia inasema kuna baadhi ya boma zile mama wamesimamia, wameziendeleza. Hata ukiangalia vile majengo yanaendelea unashangaa, na huyu mwanaume alikuwa anafanya kazi ng'ambo, ile hali huyu mwanaume alikuwa hafanyi chochote, hata hakujua Obama, ile kalamu inaitwa Obama ilikuwa inanunuliwa pesa ngapi, lakini goetera ase omokungu enka yakorire ki? Naomba Biblia iseme Methali 24 mstari wa tatu na nne ase abakungu baria baraire batatageti koira abana esukuru. Nasema Eh, nyumba hujengwa kwa hekima enyomba gekwagachwa na obong'aini na kwa ufahamu huthibitika, naende yakong'igwa goetera ase okomanya. na kwa maarifa vyumba vyake huchazwa. Bono goetera ase obong'aini obo, e- enyomba eye iga egoichorigwa na ebinto ebinge. Vitu vyote vya dhamani na vya kupendeza. Ebinto ebinene ebinene naende biokogokia. Sasa vyumba ni nini? Wale watoto ambayo Mungu amekubariki nao, ikiwa ni watoto tatu, hiyo ni vyumba. Ya maeleza Kabu- eh, soma enyomba gekwagachwa na obong'aini na yakong'igwa goetera ase okomanya ase chisemi chire chiero chi'enyomba eyio nigo chigoichorwa n'ebinto ao ao bi'engencho enene naende ebi'okogokia. Chiero ngento ki? Chiero tari abasacha atari aria ase abasacha bakogenda banywa. Chiero nabana Nyasae agosesenire nabarabwo. Onye bare bane, chiero echi inye. Oyomo nomosikari, oyonde nomwalimu, oyonde neroya, oyonde nomonyagitari. Bono ekero orwarete, bang'ina buna twanchete korarwara nonya borwaire mboratoikere ang'e, yoigwete oigwete gose ngakuba iga, gose ensimi yacha riria otagete kende, iyokoreti usie evolume buna ewoofer. Reta nse iga erinde oyo oyotegererete okaga nabo, Kwaigwa bakorangerania ng'a our mum is on a coma. Bono baminyoka, aye gokirete kwoka origeita ng'a titi. Obe, omwana oyo nkiacha kwoyia, toinyoreti ng'a riria kwa reduce evolume, omochando ng'aki okora. Igo aminyoka aiche ache komanya ng'a nki nki kiaria ewoofer ng'ai emerande ng'ai ensogono yayekunera. Ogoika bono riaria omong'ina ase eng'encho omaete tobwate chisense isano emo, Kwamana koanyanya, kwagongera buna rinogu riagwa egetare igoro, rara ng'a omana omong'ina oyo orwarire. Timoikaransire otaramoeresa, naende oyonde oichara akwe tiri tiri tiri, naende eyio nehoni. Are gokirete, are ko tiririri, tiririri, are eki ngento ki? Ebinto bi'engencho enene, unapougua wanakuja kama msafara, wanakupeleka hospitali ile hali wewe si mgonjwa, ulikuwa unajaribu vyuma vyako ne chiero chiao kware gotema, gogoika nyagitari kabakonya bakonya gogochekia igo okonya gosmile gochia ensemo buna etoi ng'a mware komanya ng'a tindwareti ango mochandegeti. Yaani akoboria, onye bana bao mbari gochia sukuru, nonyare gotest chiero? Ikiwa watoto wako hawaendi shuleni, itawezekana ufanye testing kwa vyumba vyako? Haitawezekana. Ikiwa wewe ni mama, shika boma, usiwe mama wa kurara, mama aliye kama gari ambayo injini yake imemwagiliwa chumvi. Mokungu takoba buna egari einjini yaye yaumoreirwe omonyo, bono otimogete abwo ng'a gicha ekeuno giakobwatete ng'ogate ng'ogachia gotamwokera ema. Yaani ekeuno ngento ki? Ngate nkwagwenete tokweti. Yaani unajua wakati niliolewa hapa, nimoni ilinikujia, unajua nilistuka nikiwa hospitali Ema. Kwa hivyo mimi siwezi kuamuka asubuhi, maana unajua nimonia haendi sambamba na baridi. Aye. Mwalike basi kwa safari, matembezi, raha na starehe. Mwambie ya kuwa tutaanza safari saa moja jioni tufike huko asubuhi. Hiyo ni number one. Sasa ile maneno ya asima hayako. Aya gokorora omochie abana batasometi takonya korigereria omosacha, aya rigereria omokungu. Because we were given six senses. Ikiwa tuko na sensi sita, tumewashinda sensi moja full. Yaani atakufikia wapi? Abanto tobwate esensi engima, na agura, na minyoka, na chiera endege, na goikere. Kei, esensi eye ya gatano rimo nero ogotumia buya, erinde enkekire, na omonto gagokwana korwa ng'umbu, oteba ng'a enka eria ero, mosacha nonya orenge ororo tarenge kende, lakini ase eng'encho omokungu arenge omong'aini, bono enka nekorete ki? Kiwa basi unaona kuna boma ambayo watoto hawajasoma, we angalia mama. Na kuna baadhi ya wamama huwa wanaongea ujinga ya kwamba hapa mahali nimeolewa hiki kizazi si cha elimu. Ikiwa hapa hakuna elimu na wewe mahali ulitoka hakukuwa na elimu. Bokuwadango maete egesa kueke nkerigia semi. Bono rende onye gwachete egesa kugeterigia semi na naye gokwaruete egie chisemi nkia matarete tofauti kuonyesha ya kwamba sisi mahali mimi mahali nilizaliwa kulikuwa na elimu erinde goetera asore abande bakobikende. Hivyo basi ikiwa wewe ni mwanamke na boma imekwama, wewe ndio wa kwanza kukwama. Mato musacha no mwachi sogisi kase na kaso eregicha kwa mwachi sogisi anoko bekari lakini ayo okorora ayo okorora nabo okomanya ng'a eye namoeire eye eye nchiri kogenda amo echiringanisa aro omwana abakungu mbare bare abakora batari bagaa abwate chianga orotongo lakini omosacha tabwati yanga ng'a nomorebi ari yaani yeye ako na nguo nyingi lakini mwanaume hana nguo sababu mwanaume ni mrevi. Siku moja utashuhudia harusi bila pasta ituke rimo nyokongo kwarese ino ende rigote ne ino ororo iakaba ng'a abana barimo tonyuanarete nchigocha iga rioenegeti ng'a richara riri ndicheti ani richara riri nabo rikundegete esati riachire korera ng'ina biara nagokoba ng'a nchigocha aoroke gocha na ebikoroto bisoretie ebiara buna amagega ya echinyoni aende omochibi ere iga agendete aria ase egetenga kia eritoke riria ria ekegusii akagora omochibi korwa oro mbuya are. Nderia amaya goteba ng'a ikiwa mimi ndio nimeoa msichana mkubwa, sasa naomba hiyo microphone niweze kuongea. Alafu akifanya introduction anasema ya kuwa mimi ni Moses Kuria. Nimekuja hapa kwa ajili mimi ndio nimemuoa Stella, msichana mkubwa wa hili boma. Angalia yule Stella na meremeta, angalia na huyu yule amenunua mkanda kutoka huko kwa ndizi. Arano mokungu, rituke rigokora nenyangi etari moimari. Obono ntanga abakungu baria eratoroke nonya mbotuko gati aborigu ng'a omosacha oo ntange west erong'i igoro ire nakobeka nkango baria bamanyete. Tari eye okoigwa agoteba, eye kwaragorire. Aratiga eye okoigwa eye kwagorire. Ase bono rituko okoboko na gokima okoira, ngokumia ore ng'a naro aya. Maana wewe ndio wa kutengeneza boma na sio mzee. We are homemakers, sisi ndio tunatengeneza. Wazee wanajenga, wazee ni majengo tu. Hata ukiamua usinunue vijiko, mzee hana haja. Akileta wageni atanunua mchere, alete na wageni. Ukipika mchere wewe ndio unajua vile hao wageni watakula. Na utasikia akilalamika, mbona umepika masaa mingi namna hii? Unajua wageni wanachelewa. Sasa unashangaa na huyu mwanaume kweli akili yake ni timamu, mbona ananikasa namna hii? Na ile hali ameleta mchere na hakuna nini. Naye okorosa nkogorosa toikora. Ere kagora na bageni baye omochere. Nonya na ebirogo kuna viti vile vikubwa vile tulitengeneza chumbo kimezeeka. Wakati umeleta kitambaa umetandika, mwanaume wakati anaongea na wageni, anaongea akiangalia akitoa ile kitambaa. Sasa unashangaa na huyu mwanaume, kwani alikuja hapa leo tu hajajua hii ya kwamba kiti kimezeeka, mbona anafanya vile? Nabidi unamuita baba Brenda, njoo kwanza, alafu urudi. Na anakasana anakuja, akifika hapa unamuuliza, lakini wewe kiakili, wewe akili yako ni timamu kweli? Mbona unatoa kitambaa na ilhali unajua ya kwamba kiti kimefanya nini? Musacha gokorangeri ng'a nchu gocha sababu etaiyo bwebange. Ase okorangeri gochete okaka ng'a nere aekara ororo, ngoikure ororo, okumi ng'a nare aya. Hiyo basi we are homemakers. Sisi ndio tunatengeneza. Sisi ndio tunajua ni namba gani ya mahindi utapanda mwaka huu. Kuna yani kuna baadhi ya boma boma nyingi. Ikiwa Biblia inasema wazee waishi kiakili na wanawake, yani imekuwa anti-clockwise. Sasa wamama ndio wanaishi kiakili na wanaume. Maana mwanaume utasikia akisema mwaka huu nilionelea wacha nipande 30G19 hapa katika hili shamba. Maana alikuwa na mazao mwaka uliopita. Ile hali ukimuuliza hiyo mbegu namba 30G19 paketi yake ilikuwa inaonekana vipi? Hajui. Igo omokungu nere oranche enka yaye egenderere gose enka yaye ebe ng'aki. Naende igwa nonya na abana, okorora abana bakonya kogenda genda buna ching'iti chigosoa gochia engoro ime, aye rigereria omokungu. Ekiagera Bibilia egoteba ng'a omwana ogotigwa okora buna anchete, ing'a akoretera obosoku. Eh, ekiagera naye okonya goteba daddy, mum, papa tiga, papa, papa tiga gaki, papa. Onya korangeria omwana papa, omwana osaria egento, are kogoteba ng'a mama abwo bono papa gaki ngogokania otari koigwa. Buna gaki, aye na papa ning'o omogambi. Kuna baadhi ya wamama walio wakongwe lakini waume wako hai. Anaamua ya kwamba wiki ijayo nitaenda Mombasa niende kunyoa mjukuu. Akienda Mombasa wiki moja, anakaa huko wiki tatu. Ile hali anasema, unajua huko nyumbani sina kazi. Wewe hauna kazi, hauna kazi. Na wewe ni mtu wa kanisa, mama wa kanisa ambaye hana kazi kwake. Na mwanaume ako hai hajakufa. Aye omokungu oria ogoteba ng'a inche timbwati meremo ng'a bono tiga tiga mbarerere abana. Ing'o okani ng'a tobwati gasi ekiagera omosacha moyo are. Naomba Biblia iseme 31 verse 22 Jeremiah. Bakungu ori bakogenda oruo tiga ng'eta bwati meremo bwoye. Ento nkero ororo Jeremiah agoteba mpaka lini? Yeremia 31 mstari wa 22. Inasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Yes, ingo ikaririri orare goko na kong'anya ayo moise kono otari omwekungi. Kwa maana Bwana ameumba chambo chipya Omonene natongeri ing'ana riya duniani. Asense mwanamke atamlinda mume mwanamume. Omokungu Nabe okorenda omosacha, nonya ekebungo eki kererete, ng'o rende ogotebi ng'a meremo teiyo, ng'o ogende korerera chiamisi, ng'a ekiagera bono chibesa bakonya korika abariku nkoera chire, ase ki? Aye rera nkaa, erinde omogaka gakorwara, yatoka nonya okorete ki? Goaka esimi ng'a agatware abokire, lakini omogaka ng'aki are? Narwarete. Bono rende riria kwagenda, okamotiga gochia abwo, naba ng'aki? Ocha kong'aina abanto kere ki? Mono nabakonye abange, tomanye ng'a Omonene otongire ring'ana rigiya ase tore. Na kuna baadhi ya hawa wamama wachanga hawa wa, eh, wanawake wachanga, yeye mwanaume anashughulika anatafuta, badala yake aweke kazi yake ah, ah, ni kukwarakwara kama kuku. Iga akwara are ebinto omosacha aretire. Chibesa omosacha akorosia, ribaga akorosia bakore kende, iga akorosia chibesa, omoa agacha otoma gochia sobo. Bono sobo noe agakorete investment yogokumia. Sobo noe akagorete chimbori, chimbori chinyinge, chinde chiarure gose gose Tanzania, agorete chingoko, agorete eng'ombe. Omong'ina ngokware gabura, ebinto biria biao bisirere, ekero okogenda komorera, tori konyara komorera, ekiagera ebinto kwamoete mbikoreti ki? Ng'ombe yane, ng'ombe yane, tiga bono chingoko nabwate, chingoko nabwate, gaki chimbori bono tiga ii, gaki chimbori. Igo nyoka okorera gose netugo. Bono onye gotagete ochie korera nyoka ekero arakwe, investment ifanyike katika boma lako katika jina la Yesu. Naomba Bibilia iseme 45 verse 10 Zaburi. Sikia binti, utazame. Aye omoiseke, ntegerere buya. Utege sikio lako. Tegerera buya onyigwe. Uwasahau watu wako. Bono eba abanto bamino. Na nyumba ya Na baba yako. ab'enyomba ya iso. Bono gokobakonya, bakonye geke, keria orengeretie ng'a eke keraki naende tindi gocha kodai, takorusigwa oo, gokobisa gochia seino, usitoe kwako, ukificha kwenu, ya kwamba huyu mwanaume simuamini sana, huenda hatutamalizana na yeye. Inki okoberera bwoo nebisonsogoru? Gokoba bwoo, teba ng'a nainche nonda, nembeera yane enga eye. Mwanaume akukutisha ya kuwa naona hatutamalizana na wewe, mwambie ya kuwa hata mimi hiyo ndio nimekuja kugundua ya kwamba hivi karibuni utaenda huko Bomet ununue shamba ujenge na utazikwa huko, na ikiwa mimi nitazikwa hapa katika jina la Yesu. Motebi ng'a omonto totakorerane nabo ndoche nonye ninche ng'a naye, naende ndoche ng'a aye embera yao Bomet egakorete ki? Lakini embera yane inche noyo ekorete ki? Inki bono okomanorera ochie kwemenyia ase ogoakana kera egento, orue omanye gotiga nka, orue oche konya korenta emekone ekero gwakure ng'oi nere orenge omokungu omonene. Aye! 3 weeks ago nilihubiri matanga, mama alifanyiwa harusi akafika huko, kumbe mama ni wa kujivinjari akatoka. Sasa mama mkwe alipoaga hawajui ni nani alimpatia ripoti, na alipokuja introduction ilipofanywa, mwanaume alifanya introduction watoto wake wa bibi wa kwanza, maana aliaga akafanya akafika kwa huyu mwanamke akasema, sasa mheshimiwa atajiintroduce mwenyewe. Mosacha agakora introduction na abana bamwabo na abaye b'omokungu omonene. Ogoika ase omokungu oyo igo ochiete gochivinchari, agateba omheshimiwa yagwekwanera amarieta. Oroche yare koba naye, ng'aki kware gocha gokora? Mokungu otakobera nka ekero introduction egokorwa, naye otenene namagoro abere ng'aki, oyo ore ase ekebanda nigo. Inki bono okona kogenda gendera? Bono unaenda enda, we kaa kwa nyumba, we kaa kwa boma, kaa ngangari. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, mbona husomi Bibilia? Ujue ya kuwa wewe ndio utasimamisha boma, wewe ndio utafanya kila kitu kiendelee. Mbona unakaa kama gari ambayo imefika kwa kona, imevunja chuma fulani? Inki bono okobera buna egari yabunire ebearing ekona igoro igoro, bono basinyi komanya ng'a korwa gose egari gose ngocha ekare, korwa are egari gose ngocha ekare, inki okobera buna ebogisi etwereire, omonto agochia koimokia igoro riria atagete konyeimokia engima, yaminyoka. Inki? Inki? Kaa kama katoni ambayo haijanyeshewa, utainua kwa urahisi uweke mahali pale unataka. Lakini wanawake, ningesema nini? Ikiwa wewe ni mama na ni mama wa kanisa, Mungu akusaidie usome Bibilia. Ezekieli anasema ya kuwa nilipatiwa gombo, nilipopatiwa gombo nikaambiwa kula, nilipokula lile gombo nilipomeza lilikuwa tamu kama asali. Ni kwa sababu gani? Ilikuwa inamsaidia ajue jinsi ya kuishi na watu wengine, ajue, ajue ni nini inafaa nifanye kama mwanamke. Ezekieli akoegwa ebuku igoro Ezekieli isatonde ekebungo ekemo Oegwe ebuku, otebigwe ng'a karie egetabu ekio. Ekero ariire, yansa korwa mono, yansa buna oboke. Inki akoyetebera ng'a yansa buna oboke? Iga ekomokonya amanye buna akomenya nabanto bande, amenye buna akomenya nabanto b'eamate yaye, ekiagera omanyire ng'a ekero Yeso akoirana, iga akomotebia ng'a rigereria risugusu, ng'ai rire riicho riria rigiya nakoete. Mbona anakula gombo? Ni kwa sababu amegundua ya kwamba Yesu atakaporejea mara ya pili atamuuliza, angalia huko, li wapi lile kundi ndogo nililokupatia? Kundi ndogo ni watoto wako pamoja na mwanaume. Mungu atusaidie tuwe watu ambao tumegundua ugonjwa ni wa aina gani, wewe umeugua ugonjwa ni wa aina gani, mimi nimeugua. Monene Nyasae atokonye, gatoraba ase crusade eye, kera omonto amanye oborwaire arwarire, erinde toborie Omonene ng'a goetera ase amariko na goetera ase Omoika Omochenu, Togwene gatokorwa, totebe twaumeranire amo na Yeso buna totana koumerana rinde, naende twamororire ere buna totana komorora rinde. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point, take a step forward.